Алатай гьафтеда чи студиядин съёмочный группа агьалийрин чарарин геле аваз КӀахцугърин хуьруьз акъатна. Эхиримжи йисуз и хуьруьн агьалияр районда кьиле физвай гьерекатрикай, жезвай мярекатрикай, кьабулзавай законрин актарикай хабар авачиз амукьзавай. И кардин себебни фадлай куьпдикай хкатнавай телевиденидин ретранслятор тир. Алатай йисан эхирдиз райондин кьилин тапшуругъдалди телевиденидин пешекар Муса Мусаева цӀийи телевизионный блок эцигна, райондин телевиденидин передачаяр кӀахцугъвийрал агакьардай мумкинвал гана. Чун авазва КӀахцугърин хуьре, и халкьдин патай фадлай чарар кхьена арзаяр авай тир, местный телевидениедин программаяр чпивай кьаз жезвач лагьана. И йисан эхирда пулдин такьатар агакьна, инал ани Далгат Султангьамидович алазва, жагъурна гьа возможностар, эцигнава цӀийи ретранслятор. Исятда проверкани авуна чна, сигнал, дуьз лагьайтӀа, тӀимил слабый къвезва. Гьа адални чун машгъул жеда, более мощный аппаратура эцигда. Но тем не менее, мубарак хьуй, фадлай авачир, агакь тийизвай передача къе агакьда гьар са кӀахцугъридин кӀвализ. Гьадахъ галаз сад хьиз лугьуз кӀанзава, чна ямочный такой участок рекьин ремонтдиз башламишна. Гзаф ихьтин четин гьалда авай, муькъвелай виниз хуьр галайнихъ, школа галайнихъ физ жезвачир. Ахьтин гьа кӀвалахарни чна тухузва. Ахпа чпин кӀвалера садвал хьурай, шадвал хьурай, берекат хьурай, балайрикай рикӀ регьят хьурай, вири хъсанвилер хьурай. Сагърай куьн. КӀахцугърин халкьдиз за цӀийи йис мубаракрай, хуьре жедайбур хъсанвилер хьуй, гьар кӀвале шадвал хьуй, берекат бул хьуй. Ну, каналдин патахъай Касумкентский, амма аквазва, абуруз къалурзавачир, гила гьабурузни возможность хьанва Касумкентский передачадизни килигдай. Ну, чна более мощный сигнал къведа. Чухсагъул, чи глава атанва хуьруьз, Фазил стхани галаз, Далгат Султангьамидович, чпин дердиярни туна. Къе атана чаз кӀанзава и чи глава администрации района Нариман Шамсудиновичазни, гьадазни еке чухсагъул лугьуз кӀанзава чаз. Вичи атана школади чи жемятдихъ галаз авур встреча, вичи гайи гафар гьада вири кьилиз акъудзава. Яни чи районный телевидение авачиз, къе чи абуру халкьдиз гьа возможностни хьанва вуна. И хуьруьн местный, райондин местный канал къалурун паталди хуьруьнбуруз сеточный антеннаяр эцигна кӀанда, гьабур уладитна вири дуьз жедайвал. ЦӀийи йисалай хуьруьн гьар са агьалидивай Кьасумхуьруьн телевиденидин передачайриз килигиз жеда.